Noorte fotokunstnike ühisnäitus Mis värvi on täna taevas sadama kohal sündis Kulla Laasi ettepanekust, kes soovis, et selline noorte visiooni kaardistav näitus oleks Tallinna fotokuu raames novembrikuus 23 aastal inimestele nähtav. Ja see mõte oli alguses palju nagu väiksema skoobiga. Mina soovisin seda laiendada ja tegemist on siis praegu kahe kõrgkooli Eesti Kunstiakadeemia ja Tartu Kõrgema Kunstikooli tudengite või värskete vilistlastega, kes siin osalevad. Ja me näitame, kas täiesti uut kunstiloomingut või siis loomingut, mis on näituse jaoks kohandatud selles mõttes, et kas teemakohased ja seetõttu ka nagu võib-olla nii-öelda täies mahus, kui nad algselt olid kusagil hindamistel või mingis väikses nii-öelda väiksel platvormil, väiksel auditooriumile varem nähtud. Osalevad 25 inimest, pooled neist on Tartust, pooled Tallinnast ja siis üks, Gregor Kulla, on Eesti Muusikaakadeemiast. Ja toimub näitus lisaks Tartu kunstimajale ka Hobusepea galeriis Tallinnas. Osalejate valik oli väga eripalgeline. Kuna mina tundsin Tartu inimesi, sest ma olen aasta jagu vallases töötanud, siis ma olin paar tsüklit juba nagu neid hindamissessioone läbinud nendega ja ma teadsin ligilähedaselt, millega nad tegelevad või mis käekirjad neil on või mis teemadega nad tegelevad. Ja siis mul oli, noh, nendega oli lihtsam, et seal oli siuke need seosed ja see visioon oli, tuli nagu kiirelt kokku. Aga Tallinna omadega oli selles mõttes avastamisrõõm suurem. Ja seal ma vajasin kindlasti abi, sellepärast, et kokkupuute punkte ei ole. Ma püüdsin olla võimalikult inklusiivne, et kaasata olemasolevate ressursside abil võimalikult palju inimesi. Aga ja mingid piirangud kindlasti see ruumi ja võimekuse ja võimekuses saldussuutlikkus ja raha kindlasti kohe panevad, et lõputult neid kaasata ei saa. Need näitused, teosed, nad koonduvad ka mingite märksõnade ümber. Ja mitte nagu selles mõttes ühetähenduslikult või nii-öelda mingite konkreetsete fookustega, vaid võib-olla isegi nagu mitmetähenduslikult või isegi vastandtähenduslikult. Et ma jätan võib-olla, noh, selles mõttes nad on vaatajale siiski tõlgendustele avatud teosed, aga mina näen siin siukseid siirdeid, kõik keerleb tehnoloogia ümber. Fotograafia on üks aspekt sellest, sest fotograafia või kaamera, see mehanism on väga paljudes riistvara või tarkvara aparaatustes tänapäeval sees ja ta visuaalina on nii-öelda ühik, millega me oma igapäevast reaalsust ehitame või kujundame. Ja siis need nagu siirded, need tehnoloogiast lähtuvalt siirded või need suhted on nagu looduses ja meie keskkonnas, nii füüsilises kui digitaalses keskkonnas.
ja seal hulgas sealt kohe edasi me liigume inimese või kaasliikide juurde. Kuidas tehnoloogia mõjub inimesele, mida ta teeb inimesega ja tema vaimse tervisega. Näiteks, ma ei tea, minu elu ajal ei ole nii palju vaimsest tervisest räägitud ja ma arvan, et sellest räägitakse aina enam ja järjest nooremate inimeste poolt. Ja ma arvan, et selline fragmenteeritus paistab pea igas töös, kuidas nad maailma tajuvad või seda maailma kihistusi tajuvad. Ja siis on siin puhtalt tehnoloogilised siirded poliitikasse või nagu meediumisse, meediumitesse või meediumi mõjusse enesesse.